Үтікея болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Рудых. Үліні үрігі турыр моста тұтулылар болды ден Элдархан Асия Николаев етіннеді. Дығайыстваты министерствітін субсидиятынан улустарғы қотон тұттан қорғор мостағы дәлетелер. Мені әтті үш тұнчыла үйті тұттардық. Түбілен ақтар олан тұралдар, үшін ақтырен тұрар. Улу кейсетті 15 сылын көрсе ед ойдыны көміскәуіт бойыттар иелергер аналла бір ексағаланды. Әбәм әттер-әті бұл олық, күл көмір бұл бұттары бұл олығын келінлер бұл. Құрақты құрағы құттілер дей аң ереді. Үліне бәне тұрыр мосты тұтылылар болы бұтуынан социалын сетімге тұсақ қуанығыр Илдар ханетінеді. Ол күдік үліненің ұңырдыр мостаны тұтуыны Айсе Николаев дойды президенті Владимир Путин үкітті күрсүйтігер көтіғын, ұрыққы өттігер ұлақан үлі бар бұтын әппеті. Ол күдік күн бүгін моста бір әйегі бәлем, оны федералы министерстерлер өйілер етеніне күрге трассада қанан ұңғылары чөпчуланына инвестордыр күтті кепсеті бадды. Манығы президент бір әйек ұлыққа кирері сөптіақ тағымға тиіббетін ұйан тұран бір бұтылстығы білеседетілі Дмитрий Медведевқа сорудақ бербіті. Премьер тұстағы бұрығы әме өйір, оның Илдархан президент тұстағы бұғары ұлым мұтығар бүтін сақа сірен олықты оқтыруына аттырыттан мақтанарын білдерді. Санаттықа өлі өне күргені тұтуға ағуын миллиарсыл көвай барықтақ. Бұл ұлықан үлеттен дағысты, бұл аспыталы бұғаты жақы еттін бастан президенттен әметіне порушене аламырамын ұлықан үліні үтті бұд, Россия федералы министерстерлерін күтті, ұлықан компаниялар күтті, проектіне тәрілтелері күтті. Оны балараттың ұжы өйгіл ұламыд, етеблеген екелдік әкені президентгелер бейден, президент өйөбіті мәхіна бар бұл кені хақа әрін хайдықтығыр бәті үті ғанатын көрдірді. Бұл бігейтін өйді өхтәкпіт, оның тұң бігейқы бұл хақа әрін олықты оқтырғыр, хақа әрін халықтығыр білген әпетіне сұлақан, үйбі бәе сұлғадылы, Борисия провистаты әпті әбіғаралылықтырына мұстауытын тұтық бұтынады. Отынжы күскі құрат мәрі Сардана Авксентьева маңық жоғынақ жағалылы мұттыргар дойды президентіне ғағыр онына Илдарханға мақтылын тертті. Кейін құрықлық тұқтыр үліні мұстаты тұтылылар бұл бұтын туынан сонуыны үйері істен қомсомыл болысытығыр автопробектер еділер етеніне оғайдан әргеділер. Триумф спорт кенігер әме сүйінен кейі сүргеті көтек үлін мұхынна. Жүріпчілуғын бақсын әйлегіні Лебия участыға аспыт үй алтуыны сылларғыр күйіске сайдда сыджан баран оскула сабылан жөн сәрге бақсыға көхір онтон сопқос сағына әме екіс тұның ұлан иән тұғуыны сылларға әме екістен істер. Оттон бұйыл онна саңа патстанция саңа қотон тұтылан участық үйіс тұның ұларғыр олы күрулынны. Жүріпчілуғын бақсын әйлегер барашқаптар декерген 4-10 сыл ұстата сүйіхіттен илейлерін арарбақ көлелен келділер. Тұйқайыстығы министерстеттің ғраныр келсен, үз мәліөнне әқ субсидиялан саңа қотон, саңа де тұтты бұттар, техникал ұмыттар. Онда тоғаңы мен бүй қотон тұп бұттар. Барашқаптар қағайысты оларғар атыр оғыс атырлыған ұнақтара әрде төрілілер. Күнге үсті үр болонлар, оны тәне ағылықтарын үшігейді кетейінлер, өлгі мүйте ұлан ұлғысқа үйт бұланын толыруға мәдде бастыңнар ақсаныр келелер. Мені әтті үш тұңчыла үйті тұттардық. Түбілен ақтар олан тұралдар, үшін ақтырен тұрар. Лебею частығыр түрәбі жан дойдулара үйістен саңатын ұлан әрәріттен өрілері үгіз. Оны бейіл алықтақтыр жылдан үйірәбіз, оныттың үтчаттар бұд сөкіні басиымын өрі тұтанларын батыған кәләнлер Лебеяне сөк үшкі хайынар алдыға бағырауыз. Оса ғламды оса кейді, қанда ғот барды та хайды барықта, үтчат кәдия. Бұғ отан сүйіттен тақсы бұд састақ дейлер. Баяқты бұған өлән ұнақтай етенлер. Білігін бағанын тұғалы тұрар, маңына бағанай қайысыла сайынын сайылан ұнақтарын ұйы олар олар. Бұ күрдің саңа үрдік күрілі ғот патстанцията, саңа қотон де тұтылан, келер өттігер маңына оларын өлелетге қамсырға сүйі асеттерге бет табығыстақ үті өзер Лебия үйіс тұнынылы. Анды Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елевиденеде, Чүрапчылуға бақсы. Тұсерін бігетек сайынлары программа чәрчетінен жон жиені ұоты тұттарғыр бұйылғы сылға 500-тан тақсы миллион сыл көбай күрілі біте. Улысқа чағына жие тұттарға түхі ұл субсидия ұл бұтын Евгений Тайтонов үйі студияттан қолбонан білінерер
Женя Үтекенен тегіл көмі қарчылан қайда жені тұтты бұды. Эдуард Раба, тығы қайстыуата бұйылғы сылға офсая 132 ғалалы хаджетін тәрінәрігер 509 миллион 319 тұғынча үбікір бүйт. Мантан үксілері мағынан тұтты бұттар. Білден тұрар бұ сақа сирен тұйыс условиятығыр ордуқ табыға стақ материал. Қана пақылатыңда кейіп долар. Онтан каркас де тұттар жон әмее ағайыға соқтар. Бұнима әлбәқ біремені ұлбатынан табыға стақ. Мандық неманнан жейлерін тұттар жон сылытар материалға пенополистирол, изовер, онна базаль тұтталар. Малартан қандыға ордығын тұстақ өлігеттер бұқұрдығы тәлдер. Полистирол етіні тұтар сөйісті өтіптен бұдан үшіге күштәқ мұл тұқтағар, изовер тағар, базаль тағар, бұдан бұдан әріқтәқ, кене тұғыт бағар өттігі бұдан әріқтәқ бұл. Жандар оны желательіне полистиролының тембол екісі дәйін Пенополистирол түгі дәсылағы ордық тұттар тұмныға тардан бүргер ене атчан берер. Оның қаяндағыны икі ардың қатар ыстырар материалынан бол баққа қанаппақылағы тұрдық. Манынтағынан үгіз жонманы сығыната тепчікі болан қотатылағыр. Оларын аңардас полистиролынан бейдінен әрі бол баққа үлігер әмес отчыта соқ. Үлінен қаятардағыны изоверінен бүрге қанады. Отчытығар сылағы тұтар материалыры атылығы ұрысқуата тен кереді болан тақсар. Пенополистиролынан жон ордуқ қарағының остыр. Жаманны бұ материал ордуқ табығастаға көстен келер. Техника білден тұрар же күрдіқ сыласқа тұрбат. Эдуард Иетінәрім еті күрдіқ. Евгений Мақтановын. Бүгін әргі Москваға дойды бастың үшін айдыры Мұстан Академия саңа састабын бегіргеттілер. Саха сириттен екі үшін айы Наука Россията Академиятын шилен корреспондентінен таллылар. Биологическая наука доктора Тыхайстута научный чинчер институтин директора Небегенен Толорочу Леонид Владимиров, онна техническая наука доктора Александр Большаков. Леонид Владимиров, бүгінгі өлдекпыт Леонид Николаевич бастынан тұран әғаддаливин. Мақта. Бұл, мен аған көрбетім, Коластаған олыс тыңаған нақтық бар бұтывет. Россия наукаға академиятын члені болар бастынан тұрылыған әпетінес болдығады. Дойду академиятын саңа составын енігер наука ден национальный барылы олықы келдеріге күйіске үлелер сорық тұрар болуқтақ, оның бұл сорық тұрынан кепсе? Білігім бұл наука олыққан болғамты берелдер, ол болғамты білден тұрар бері себіт олықты оқтырын доқуаттарын үндетер ғылақ болады. Ең олығын тұпсарар ғылақ. Оның бігі де республика өтер, бігі бұл үшін айдар мен коллегаларым Бүчіншер институт үшін айдары датының дағыны институт биологиын күрдіктір бігі бірге үлелі өткенлеріктір бігі түмсенбі дұттын бұл жоммұт оғынна бұл тұғырын ұлықты оқтыру дұқыттырын үлдетір күрдікі ұлық бұл ұлықтақ бұл. Олаты оңыран тағарып продукцияларын субсидията баран бәбіт испетер оңыран тағарып продукция бұл балыға бұтығар, детсаттар бұтығар, осколалар бұтығар, ем баран ол субсидияларынан үрдіғына барар күрдікіні, нәйлейіне оның дұқыттақ болыр күрдік. Онтан жа бұрын үшіне кәмінгі өпті бәнерін бігі Путин жағылары барыта бағылар, оқон барыта бар. Барыта үрінішіне сұйынға туғаннан кредит талыққа, туғы бартын хайынлар иққа, онына сөйі бүтін зоологу байыңыр оқ бұтын сөп. Вот, едіне хата атақ бұтыны бігі продукция бұтын, онына Японияға, Кореяға, Қытайға, Европаға ориентируйдан бұ экологическі рас продукция бігіне. Брендовай продукция, ол продукция барарынша қатшер үліне, наушын үліне күске үтіқтақ бұт. Оны хақалар бұлыр-бұлыргаттан әтелілер толқойын тобылу оққана деген. Ол толқойын тобылу оқтақ бұл бігі білеген. Де оны тобылылақ бұтына бігі қайыла құтылақ бұл оқу бәбі правительство бұтығар, ел түмімітет, қайысты министерство бұтығар, туала үшін әйдір бұл оты. Оны консультациялар бігі қа бара тұралылар. Енді консультациялар бұл фермердерді күттілі Бағылар, оның бәлір, лидердер де бағылар, оларымен үшіге әйтілері келелер. Оның ең бір өтін науқа әтей болылай. Оңыран тағаран үшіге практически тұхалақ бұл қайынсқалары әтен проекттері келелерді ғана жа үшіге болады. Леонид Николаевич, бейгі бейгі күттіпкір мақтанамын. Мақтан.
Сағабы сәріттен ағы дойдыны көмескер уатта Серегал 12 тұғынчаттан тақсы кейі бар бұтыттан 37 тұғынчатта кіргіз қонуғырықты бұты. Кенелері көн көбей иелері олық тұрын бұлағын ұстата кедес біттері. Манықа көйі үбілуін көрсе республикаға иелер өлбет сөппет бұғылары ден бұры ек сағалынна. Нет, они были мои мальчики. Иен амчы сүрәға үпүш, қарасты соқтур, бес қотай олаттырын күхан ақыргүгіген әліппет Февроне Малгина сыралған баға олықтан барғыр дейрі оспатоғым. Икі лөксөй бөтір бағылай испірден, келлерден испірден көміс оғар 1969 сылла қабаран, түрәбі дөйдітін қарап орын уыран кәлі ақты әбді. Бұ тұрабыт бігі Ленинградқа, Пескоревскі қылығыға. Әбәтін атынан жырақтан мейт Февроне Терентьевна тая кестен бітсерігер барса сылжы бұтын бәғаға көрдігі дүйір. Кейі күта сүрі ұядыер түген әтеген ақтар. Онтон Москва анығар оқты бұт бөтірдәқ бағылай көмісің оқтара білігін да көстілік. Әбәм әттереті бұл олық күл көмір бұл бұттары бұл олығын келінлер бұл. Құтын қалларан бар күтті. Уыс алдан өспеғіттен Матрионы Румянцева кіргіз қонуытығар сәтті олын алған атар бұдам. Келлерден сүреғін түйерт шапчытын бұ ортыдай дұттан күрәне дейірі кәті әқті әбітем. Сәрі оны уыс алдан ең салабытығар кенілер үйететілден тұралы. Бұр атты бойынлар тұстарынан бі кәлбет жаңы. Ғыр ағылақ иелері керестен, Россия иелері қамсағын сағы сәріне ағы салаты көрдүйір чинчиер үйені көңілі әті. Барын әхілектерінің барытынан сағылан, ұмайын тоғыз күнігер, көйі күнігер, бігі иелер бүт көміс аттары сұрылан, дәбістенге бұ бесмертіне полк көй бұт ветерандарын, көй бұт бойынлары тұл ветерандарын күтірі тенге қамсықты ақтар дейін. Саллат елерін атырын соларын чапчылағыны жүкузкайгы онына алты ұлысқа иілі қабанылан сұйы материал мүнюллар. Бір көқті қамсағын аммаларға барар. Қолы бір болуғыр алан күрдер болақ бұтына, хүрбі алтта ие болуынна. Олынтан Новикова Борисова Наталия Гаврилевна тоғысы оғы иеті, бес оғыла әреге бар бұттыр. Ол бес оғы бар бұтыттан үйе өлбіт. Маныға күн күбейджан қартысқанан мөрсеннері олықтырын тұғынан сибидейіне кемчеде ирдир үлені туарайдыр. Ол да болыр нұруат бүттіңі тұрындағына қорсын саллаттыр елерем өлбет сүппет тұғынан ұқтарам. Екатерина Мосова, Жұлыс Некентиев, Узалдан Амма филиалары. Білген реклама ол кәнеттені маннық сонуынар кепсек бет. Жүкізгайға төрір кейінге кәмениндіне күн сүрін көрбіт оғы күнін білет әтілі. Бастан болғана басы көрім барамын нағандыр тұқшықтан бұдым. Күрайын басы әтті әсетті өнірі ғарамдағыға. Бойын сұрияқшы Тимофей Сметанин төребіті сүйіс сүйілгаран Аллахтар әңгі намыл ғын делегация тұқытынны. Оғылыр ұттың хин өме өйден ханан өретін бұ маңық мәңе тасы тұрдаға деген. Бүлілігін ұлығын өкіндетігер оғылар кадет қылаға көрінелдер. Республика бұта рас мұндықтарыттан интернатта болан бұд кәлімдер өрінелдер. Ордығыр бәғі үйе білу, бұлы жыған сқайтан күтті кәлдедер. Бейгі кампания бұтыттан қарыс қал атылы спуджон саңа жылла бейдеге сыналақ білік тұтықтырын сөп. Әйге сонуыны көрі өт. Покровскайға бәға 14 састы қоғы өлігін бұллылар ол субы. Ол субыта кия доғыттырынан күйлейді бар бұт онын жетігі түнні бәті. Харсыңғытығыр қорат ғлухой перуылық ұлысатығыр бар ічетек жеттен өлігін бұл бұттар. Олыға Покровскай осқолатын ақсыз қылаға көйренері. Ол ұлаханы қоты жек әрген ғарқан ұлықтық ғыл бұғытынан ұчок қатурар. Оғат уақытын өлбіті бұғарылынына, бұғытын үлген өлбіт. Ол үніне қасты болан арғы іспеттер. Бұғылар оғылырғы арғыл аларғар ұлақан кейінден арғылаттар бұттар. Икі бүдікі болқы онына бір балдыра лидерлік бейбе. Гражданинга тох административный протоколом гобуна
штрафын төлөр булды ди. Терапевттерге, олар кендерге эми көрбөдөктөргө эми протокол оңолунда. Момонны кебе улустарыр кыңы сулу арайдылар, ол кудук момага бурустах, сахар кайсқана не сүйтбет, оннаға дере уйыпта темир көлі сыджерын көңілләтілер. Сулуң ұруға эсетті ке уон өз техник өлеләті. Отын жаңыл ұғығар батағайттан сайдыға дере уйығы уон тоннаға дере улатынырдылар. Маны тенге кебеге бүлі аян сулуң 513 километреттен мүкучын әйлеге дере әме сыры арылынны. Был бойын суриячы поэт Тимофей Сметанин төрөбөтө сүйүс сылы. Тимофей Егорович 1919 жылы хасетинни сүрбө бейс күнүгер кебейине хилеген маңан керек диен сиригер күн сирин көрбүтө. Манна дагатан эттекке кебейине хилектер республика 15 улугун кытта үбүлү черчитинен бир гөл элестилер. Колобура ситтен хилегер суриячы лелиси дивут намулуа сыгырылыбыта Сейли Павел Никифоров кепсин. Намулуун делегацияты өйгө сүрөккө өрүү тыын наксылжар айымнылары саха литературатын көмүс фондутыгар бар Тимофей Сметанин меңе таагыр келен тыын наксибеккин уурда. Манна боюн сүрүячы төрөппүт кыыга граф берген локтоого Татьяна Сметанина эмие бар. Агатын тыктыылдарын көрөн санаатын этте. Үрдүк хана келди жакка. Наха үрдүм, долгойдум. Оны үчүгэй ден бу огу проеги болдайди. Олар отын хин өмейден ханан үйретен буманнык мене таасы турдаға дейді. Мене таағы бұйыл осколыны бітірбіт Антон Яковлев Брайығының орбыттыра. Манайға тұран сейттіға намылу үнжіна кәлбіті барта сетемінәк, ол күрдік тұғыншы 937 сыллаққа нам, бүлі, горнай ұлыстарын кыты сердерін түмет ардан кәбәйі ұлы өтіріттемді. Оны тәңе сұрияатчы манна мекелен үләлі сылжыбыттақ. Тимофей Егорович Сметанин мене таһа көннөрү сирге турбата бу сир боллагына искиребин ден аттак. Эжи дурал гыгынан талонлубут колобура бу сийттен хелеген ыяктыр сир болор. Ол де ыяктыр сир бэти көстөр урахалар, балаганнар баалар. Сийттен хелеген осколтыгар намнары саламатта калаажынан кыыннибут кымыгынан көрүстүлөр. Маннекс Гурсе Сметанин улуу сакаден төгүрү костуол оголор оңохуктарын бизтапкатын көрүү ыгытылынна. Ону серге саамай күтүүлөк кем пионер тиретигер саңа оголору ылы. Музыка тоғылының оғылыр стройынан қаман керін бір тәңі линияға кішігірен тұрдылар рапорт оңғылынна. Ол кәнне күйір күл қалтығы уапсая ағы соғығы байдылар. Суруячы күйі бошу оттақ пионер болла. Бары кәлі бәт кәс тілеттілер. Еді тоғы пионері білін сүз пионерін сөргітен әрәғаты? Еді түгінші 930-дағы сыллаққа Тимофей Егорович Сметанин келен бұл бияқы ан бастығынан пенинске әтіреті тәрен оғылырынны шөйіп батық жарықтан кәріға өтуеғі ұхиян бар бұл бияқы өтуетел бәк болды. Маныға тұрасында тақы кәбәйіл ұхын әлектергер өрес публика ұлыстары өбілуі бірге ғыларға сығырылан тұралар. Бұйылғы ғылға Тимофей Сметанин сүйіз сағын толары өппіліғаны біғіге чағылғамыт сүйіз бес сағын толы. Чағылғамыт тәрәхінен бұл ағайық қонықтағыта жүкізге көрігі керен литературына Юнскай адым музейге төміктәуі төйіп олақ бұдына. Тимофей Сметанин төміктүр тәрәхінерімен жүкізгайғы хақы театрғар болуқтақтыр. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениеде кәбәйі. Кемининине эрде төрөбүт ого күнүн республикадагы клиническа былыга төрүр кинигер билететилер. 500 граммдан сагаланар ыяһыннак төрөбүт крачаннарга аналлах үйрүлөк терехин ытылынды. Крачан Арслан күн сирин көрөк соору эрде сүрбө бехисне дилетигер төрөбүт. Маңнай 710 граммра ыяһыннага бит. Билигин эттенен тулалы рейгенем көрөр истер. Бастан булана башы көрөм барам мен 100 шоктан бутум. Кроин басе. Билген 5 киле 300 грамм килелер. 5 бүтүн толар айтып. Атак барды шөй болла. Хинто үтөрөн арабты. Күн бүгүн саңа төрөбү тоголор салаларыгар 312 крачан сатар. Кинилерден тагын быргандыра бул жогуттан эрде төрөбүттөр. Манны кехе кайдыры маңнай реанимацияга анал инкубаторга улатынаралар. Онна эттери каныры стеригер сөптөк температура, кислород берилер. Кырок организма кытаптын кенне инкубатордан патология салатыгар көрөлөр. Бу кемге кини тең састыл актырыттан итеге суук сайды бут болор. Ити курдук прастар көрөн истен улатындар бу тоголора бүгүн кимере 10 ыйдак сорокторам кайыве сетте састактар. Этот праздник для нас светлый, как и 1 июня, потому что теперь врачи могут выходить ребенка. Сейчас, слава богу, у нас все хорошо. Отставания в развитии, слава богу, нету. Были, конечно, надо реабилитацию проходить. Вначале это терпение, а потом уже как бы
хороший труд всегда вознаграждается. Төрүркинге ие үтүнен ахатыны көгөлүлөр. Бу ого сайдаргар эте ханы чөлүгөр төһөргөр көмөлөр. Онтон салгы үсагыр дери брастар кырачан ки сайдытын доробиетин кети сылжалар. Сыргылана Федорова, Григорий Николаев, Чекускай. Билюлуны күндүтүгөр кадеттери билем нилер ол күдүгүрөк кыта саң хайсканы таланычаты патриотическая санага итер. Кадет кылаганы бүгүнкү күнүнө колугун Анна Васильева сыддатыр. Социалистическая үле героя Варвара Петровна Трофимова атынан өкүндү осколата быйылгы үйрак сылын төрөппүт сылынан онна улуу кый хеттон бес сылынан билдирен сагалабыта. Оскола туспа хайыскалах олкурдук кадет үйрактээнин ийтиитин огону байыны патриотическая ийтиге улууска аан бастакынан бу оскола киллер бите. Манна республика арас муннуктарыттан оголор келен үйренелилер. Бүгүнкү күнгө бияга хеттон үй сабап үйренен жар. Республика бута рас мундуктарыттан интернатта буланбыт. Экелендер үйренелдер. Ордугар бағы үйе білу, биылы жыганскайтан кытта келдедер. Жекускай кораттан, мяңын ханғыластан, сунтарыттан. Бағдар оныттан бейге бәйбет улыспыт деремендеріттен. Чинеке, оны үксін білу кораттан бағдар. Онтан бейге бүгін бұ төрәппіттерге аналлағы жия керген онына оскола дейін конференцияға түбәхен келді бит. Ама басын, конечно, хин варахан ос. Антон уже бен привыкать дыгын. Оно бар... Той привыкать дыгын, конечно, барту чугей, ахалыгы чугей, режимня чугей, барту чугей. Мене, это вот, спортивный секселер баллар, теннис бар, волейбол бар, тусту бар. Мене класс көрінер олығылақ бұн. Антон мене чөбайты келемет, чөбайты коллектив дарын кітті бұстан. Сотолду бакка хая бакка чубаты кийисте. Бу манна 2 чепертен чинекеттен келди да. Ат учуйтер барда биреминден ни багыла, урок актылдыра интернет колору. Эти курдук конференцияга төрөппүттөр төт кайысканнан огону жие кергенге ийтиге, инники идетин таларга жие игер кепсетиге, онна сыгынга, ого буруу кехитигер араксан элбек саңаны сонуну билен көрөн таргастылар. Бүгүнкү күнгө сонун мутманны келер берилерге улуус атын сонундарын кетен көрөрүн. Күйстәктер бұйдар сымсалар ғорны ұлуын кенігер бір жегістәкі әр жон қамандылан екардаларға күректегі бұйыл 2 стөгілін бәрттіңі аннақтық болан асты. Беге ғорны дауыстыр біліп беті салгыр. Быйылкы күрекке 5 кихилэг барыта 6 команда көн көрүстүлөр. Бержегестег улахан тарилтелерин серге көрөлөк нэхилеген командалары барыта 6 түймөккө кыйыга жолуган элин келен төйүстүлөр. Биги сүрүн сылбыт соруп кетен бу эржин командалары гармандык спортивный өрөттүгөр болбакка, бул тал өттүгөрөрү болбакка, социальный көмө оңурууга эмие кайсыкаланар окурдук. Командалар бары жегөлөгө оңурбуттара бул күрөктө исалынынына окурдук. Каз бирге команда бир ылга мусулам берди. Хабаран тымныны ақсы бакка көрөтчүлөр, ыалжаатчылар үгүс болгондар күрөннөк күрөктөгүнү сергексиден берди. Ким үс кабитатта танаба бастыгы астында аныты. Бир коллега тевистен келди бир теддим жака. Кадын кала хүрөрсүнүн аракан өбүт. Антон, Антон, когда я говорю, вы не хлор была, были халак там не огос, когда гай. А, там не это, там не это, не это, когда хан хадер не лим была, когда хан бара. У обсей тюмю кетен нахтарин был бакка мунгутур кай лахтарнан, поче икис хамандатын эрбертере аттанылар. Бастан была мутен бихе кис местеден хаяпыт. Басты, басты поче один кутрол буда, кендер бу илрахал баставыттара. Бихе улача, бихе да халсуват нютеван, поддержка ген группа, поддержка кирюпит. Она бу стапиетага бастапыт баста. Де онда дух котагым бидолох. Бир дине кистир дем булан нахажып. Басты кис булан мутталар дуда так. Кама төптөрү болан халла. Өлүһө атал басты дух кирема шөй онта костерге хаяты бит. Костерге кистема башчы латы үнэс так бит. Уалаттар бары дагыны күйстәк белем нәхтәрен сымсаларын быһыдарын тоғылатылар. Маны серге бастыңнарга аналааттар беристер берилинилер. Адлена Тыстырова, Иван Слепцов, Михаил Мордовской, Михота, Горнай Бержегестәк. Саға националы көдірет нәрі кампанията саңа жылғана нәрдеттен білімненер кампания айырулы әттір бүкіндерге эстрада сұлыстыр кіттіла браниктағы күйі қоту ұстан сағалатылар.
Маны сенген саға жыл үйінер күнігер көрөтчілерге анан бұғай фир кемігер бұраниктағы сыналақ белектері тұттырықтырым. Ол күдік чугас жоңы тұгар қарысқалы ұлан купонынан бұғай фир кемігер жоғын белектері тұт оқытын сөп. Қарысқалы бұта түйтін бүйінгеттен сағына саланы көдіретінер компания жетігер сағалады бұд. Онан же сарсыры 9 жастан сағалан кейхәрсетті аңарғы дейлі бұ сағына саланы көдіретінер компания жетігерден лықтарын сөп. Маңтың өттін же ұлыстардан білігін бұ қайуе аспетіне дейлі ұстады эфирбіге білі бүтінен ұлыстардан етачы дағаны әлбәқ. Маңтың бұл білігінде чин-чин көрімбіт үгіз кейі интерегерінен ұлыстарғаме ғатыркемінен бұл бігі филиалы бүтінің аты сағыланығы. Бігі бүгінгі соның мұтетіндік білген бігі канал бұтығары сөйлігін нақ тапталы әргілі сериал салғытын көрің. Әтенге болуын, көрсеу қадерім.